Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv kuj yuav los thaij peb cov teb pob kws, los yog tias peb ua teb pob kws peb ua li cas khwv los tsis khwv, thiab nyob rau peb sab teb chaws Xeev Khuam no peb ua teb pob kws zoo li cas na. Xws li nyob rau sab no, cov neeg kuj ua teb pob kws ntau kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob rau puag tom lub kwj ha no rau puag tod tim cov teb daj tim peb lub zos na. Xws li los rau sab no kuj yog lawv ua teb pob kws ntau tas zog na tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li ntawm no yog lub txhab pob kws na, uas peb ntais pob kws peb yuav tau coj los tso rau lub txhab hauv no, ces mam li hais tsheb, tsheb mam li tuaj ntaus mam li muag xwb na. Kuj yog ib txoj kev uas khwv tas zog tsoom phooj ywg. Lub neej ua liaj ua teb pob kws no kho siab kawg li na. Teb pob kws kuj yog tag nrho ntawm no rau puag pem no. Thov txim na, tsaug tsaug thiab ces peb los saib ua ke na, txawm li cas los thov nej sawv daws zam lub txim rau kuv thiab. Teb pob kws kuj yog tag nrho rau puag pem cov ntoo no, tag nrho phab sab tim no, los rau puag tom kwj ha tom no, tau cov ntoo puag tom no los. Peb los mus saib pob kws ua ke na tsoom phooj ywg. Cov no kuj yog cov pob kws uas peb ntais peb coj los ntim rau txhab no. Kuj yog tau ib nyuag ntas txhab ntau no lawm thiab. Pob kws zoo li no na, xyoo no pob kws tsw tsw kab tas zog thiab pob kws tsis zoo nkauj kiag. Tam no kuj yog lub chaw pw uas deb deb thiab ces yuav tau tuaj pw thiab thiaj li ua teb qig. Tsoom phooj ywg sawv daws kho siab kawg nkaus na, ua liaj ua teb kho siab khuav xwb os. Tam sim no kuv tab tom tuaj mus ntais pob kws na, xws li nyob rau sab xis ntawm no kuj yog tias tsis tau ntais thiab, peb tseem ntais rau sab laug ntawm ntug kev no rau puag pem rau sab tid rau pem no, rau tom vas hav xwb na. Kuj yog ntais ntais tau peb no thiab ntais tsis yeej thiab pob kws kuj yog zaum tag li qhov nej pom no lawm na. Kuj yog deb tsawv thiab ces ntais ntiav hnab mam li ev xwb na. Pob kws kuj yog pob loj kawg kiag na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb los saib pob kws ua ke na. Pob loj kawg kiag thiab pob kws ces zoo li qhov nej pom no na. Tag nrho sab no rau puag pem sab xis pem no tsis tau ntais kiag, tseem ntais sab laug no rau sab nraud. Sab no kuj ntais tag lawm, tshuav rau sab nraum vas hav rau pem xwb na. Tshuav rau sab nraum vas hav pem no rau sab puag tid na, tsis tau ntais kiag. Tam sim no kuj yog tias kuv tus muam thiab niam thiab txiv nkawd tuaj ua ntej lawm ces lawv kuj ntais ntais tim no na. Peb ntais pob kws ces ntais li qhov nej pom no xwb na. Thov txim na phooj ywg na, kuj yog sab tsawv thiab ces co co nej sawv daws los nrog kuv saib ua ke. Peb ntais pob kws ces ntais no xwb na, ntais ntim rau hauv no ces mam li ev coj mus tso puag nram lub txhab ua tag. Peb sib coj los ntais pob kws ua ke na cov phooj ywg na. Saib kuv ntais pob kws na, tam sim no kuv tab tom los mus ntais pob kws dua pob kws. Kuj yog khwv kawg kiag na, lub neej ua teb pob kws ua liaj ua teb nyob rau toj siab. Yus yog neeg pej xeem xwb ces tsis muaj laj muaj kam nrog luag ua ces yus txoj hauj lwm ces tsuas yog niaj hnub nyob rau ntawm lub lauj qoob lauj loo tas li xwb na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Txawm li cas los maj mam ua lub siab ntuj ntev na, tsoom phooj ywg. Maj mam khwv tas li yus muaj xwb. Ib xyoo no tau me me xwb los nws yog yus lub peev xwm uas yus khwv tau na. Pob kws tsis zoo nkauj kiag, tsis tswm kab ces kev ntais kev dham ib co lwj lwj pov tseg no. Yuav qhov zoo xwb ntau lawv thiaj li yuav, lawv thiaj tsis xav xaiv. Kuj yog cov pob kws qaug qaug thiab cov pob kws npawb rau no tsis tshua khov kam ces vau vau tag zog kuj yog ntais nyuaj kawg kiag na. Maj mam xawb, maj mam ntais. Ib hnub no ntais tau 20 tawm hnab 30 hnab. Peb plaub leeg peb kuj yog rau siab ntso ntais thiab kuj yog ntais tsis so kiag na. Hnub no los lub ntuj ntxhoo ntxhoo thiab kuj zoo ntais pob kws tag zog li. Ntais lawm mas tsis saib plab ces yeej tsis xav tsum ntawm lub luaj teb li na. Xav hais tias rau rau siab ua kom tiav kom tag, tsis ua los yog yuav ua xwb ces kuj yog rau siab ntso ntais tej pob kws no kom tiav na. Tam sim no kuj ntais tau peb nyuag hnab txawb dawb vog li qhov nej pom no lawm ces kuv tab tom tuaj ev pob kws na. Tuaj ev pob kws kuj yog nyob rau yav tsaus ntuj lawm thiab. Thov txim na, sab sab thiab ces coj coj peb lam saib os. Peb mam yuav pob kws ua ke na.